Ac diolch i ti hefyd am gofio am amwyliad. Ac dwi'n siŵr bod gennym ni lot o atgofion melys, lot o storis difyr i'w hadrodd. Ac yn sicr i Ieuan, da ni'n meddwl amdano chitha hefyd yn ystod yr amser yma. Ac yn eich hiraeth fel teulu, yn sicr mae gennym ni atgofio melys iawn o Helen wedi dipyn o gymeriad yn doedd, ac wedi'n hyfryd i cael am y cyfnod byr yna yn gwmni efo ni yma yn Wyddgrug. Felly, da ni'n dod â lot o atgofion ac yn diolch i Dduw am gael cwmni bobl ar hyd daith bywyd. Rwan ta, yn thema ni ar gyfer yn Oedfa bore yma ydy, yn syml iawn, dwi'n mynd i fod yn edrych rili cael stori dda. Ac dwi'n edrych ymlaen, dwi'n ei weld fod Mari a'i rhieni newydd ddod i fewn, dwi'n edrych ymlaen. A mi ddigon hen i fod isio stori dda gynna i. Dwi'n gweld, mae Magi'r i fath o'r chlon, dwi'n gwybod. Sa'n mi gwell gynna i na darllen stori i blentyn. Dwi'n meddwl amdano nhw'n barod, be fydd yr top hit doch? Un o'r fy hoff stori si oedd Sally Sws yr octopus. Chi'n gofio hwnnw? Mark y Siarc, os dwi'n cofio'n iawn yn rhan o'r stori bydd. Neu, Porri'r Pry Copyn. Ydych chi'n cofio y gath na inc tafod pink i swydd i'r llyfr stamp sy'n reid ar yr amlenni. Wel, stori, un o'r storïau mwyaf ferchog gyda i yn yr Hen Testament, ydy stori Joseff. A dyna da ni'n mynd i fod yn gwneud bore yma mewn difri, ydy edrych ar stori Joseff, ond efallai ar ongl dipyn bach yn wahanol. Wedyn stori dda sydd gyda i ar eich cyfarch i bore yma. Mi gychwynnwn ni felly drwy gyd ganu, da ni wedi cychwyn y barod, mae Robin wedi'n cychwyn ni drwy weddio efo ni a drwy gyhoeddi. Ond da ni'n mynd i ganu efo'n gilydd rwan, da ni'n mynd i ganu emyn 75 i'r arglwydd cenwch lafar glod, ac yn ewch i nid dod llawen bryd, dowch o flaen Duw a pherau dod, drigolion deiar fawr i gyd, ac ymlaen. Os ydych chi'n trio mynd ati i darllen hanes Joseff i gyd i chi, fysa chi'n gorfod gwrando na fi'n darllen
13 o benodau o lyfr Genesis a dweud y gwir. Mae hanes Joseff yn ran sylweddol o Genesis. Felly dwi ddim yn mynd i wneud hynny, ond chi wyddwch, pob un o'ch chi, da chi'n gwybod y stori yma. Wrth gwrs, Joseff, dwi'n mynd i drio, o'n i weld pa mor gyflym, gwch chi deimio fi. Gynnau 90 eiliad wedyn nhw'n gorfod wneud stop. Sgen rhywun stopwatch yma? Cymwch. Pam da chi'n meddwl bod 90 eiliad dros ben? Dydwch, Sieshwana, neu dyna'n digon. So dyma ni, gychwyn. Joseff a'i breuddwydion. Mae Joseff yn fab i Jacob. Mae gynno fo yn un o 12 o blant, o feibion. Dydy frodyr o ddim yn licio, maen nhw'n neiddigerus, yn genfigenus ohono fo. Felly, maen nhw'n penderfynu, yn gychwyn maen nhw eisiau laddo, a herwydd mae wedi cael breuddwyd, a mae'r breuddwyd yn deud yn sydyn iawn, fydden nhw'n moes yn grymu o'i flaen o, dyn nhw ddim yn licio hynny. Felly, maen nhw'n penderfynu i giro fo, ac maen nhw yn gwerthu fo, maen nhw'n adal o ar ochr y ffordd yn y Prydew, ac yn ei werthu fo i'r eithriad. Mae o'n cyrraedd yr aifft, a mae o'n dod i le o anrhydedd. Mae gwraig Potifar, yr rheolwr, yn cymryd i pyn bach o ffansi ato fo, ac yn ei gyhyddo fo o fod yn ddielwyn. Mae hi. Ac yn ei chyhyddo hi, yn ei gyhyddo fo o gymryd ffansi tuag ati hi. Oherwydd hynny, mae o'n cael ei garcharu yn y carchar na'n dehongli breuddwydion, a mae Pharo'n gwybod i fod o'n gallu dehongli breuddwydion, ac yn y freuddwyd nesaf, ydyn ni'n gweld bod o'n dehongli 7 mlynedd o lawnder a 7 mlynedd o newid. Yna, yn ystod y cyfnod yma yn dod o Ganan, mae deulu fo, mae'r brodyr, ac yn ei nisg i Sachar, Sabulon, Juda, y brodyr hynna i gyd, pawb ond Benjamin yn dod. Joseff yn ei adnabod nhw, a mae o'n emosiynol, mae'n dweud, cerwch yn ôl, dwch eich brawd bach yma, maen nhw'n dod â Benjamin yna. Ac wrth ddod â Benjamin, mae'n dweud, be am di hanes eich tad? Ac wrth gwrs, dyn nhw ddim yn ei adnabod o. Yna, maen nhw i gyd yn dod yn ôl, y brodyr i gyd yn dod yn ôl, ac wrth ddod yn ôl, wrth iddyn nhw ddod â Benjamin, mae o'n datguddio ei hun wrth bryd bwyd iddyn nhw, pwy ydi o? Dyma Joseff eich brawd chi. Maen nhw'n dod yn ôl, yng nghanol dymder yr newyn. Mae Jacob yn dod yn ôl hefyd, ac maen nhw'n byw o'i gilydd yn yr aifft. Mae Joseff yn arglwyddiaethu'n breuddwydog ar yr aifft, ac hefyd wrth gwrs yn arbad yr aifft, a'r gwledydd cyfagos yn cynnwys Canan rhag y newyn. Ac felly, dyma ni, maen nhw'n yr aifft. 90 eiliad, dyna'r stori'n blas. Dwi am mynd â chi i benod 45, oherwydd y mae hon yn benod emosiynol iawn. A dyma lle mae Joseff yn datgelu ei hun i'w frodyr. Maen nhw wedi dod yn ôl. Maen nhw wedi dod yn ôl erbyn hyn efo Benjamin, y brawd bach. Wrth gwrs, beth sy'n arwyddocaol ydy bod y brodyr eraill, dim ond Joseff, mae Benjamin yn frawd llawn wrth gwrs ac yn blant i, mae'n cael ei iawn, Rebecca, yn blant i Rebecca, a wedyn wrth gwrs mae hyn yn arwyddocaol iawn yn y stori hefyd. Penod 45. Methodd Joseff y matal y mwy ddeweision, ac gwydodd, gyrwch bawb allan oddi wrthyf. Felly, nid arhosodd neb gyda Joseff, pan ddatgelodd i'w frodyr pwy ydoedd. Wylodd yn uchel, nes bod yr eithriad a theulu Pharo'n ei glywed. A dywedodd wrth ei frodyr, Joseff wy fi, a'i fy nhad y bach byw. Ond ni allai ei frodyr ei ateb, gan ei bod wedi ei cynhyrfu wrth ei weld. Yna meddai Joseff wrth ei frodyr, dewch yn es ataf. Wedi iddynt nesau, dywedodd, my fi yw eich brawd Joseff, a werthwyd gennych yr aif. Yna wrth peidiwch eich cyffroi na bod yn ddig wrthych eich hunan, a mi chwi fy ngwnerthu'r lle hwn. Oherwydd anfonodd Duw fi o'ch blaen mwyn diogelu bywyd. Newid drwy'r wlad y 2 flynedd hyn, a bydd eto 5 mlynedd heb aredig na medi. Anfonodd Duw fi o'ch blaen i sicrhau hil i chi ar y ddaear,
ac i gadw'n fyw o'ch plith nifer mawr o waredigion. Felly, nid chwi, ond Duw am hanfonodd yma, am gwneud fel tad i pharo, ac yn arglwydd ar ei holl dylwyth a llywodraethwr dros holl wlad yr aif. Ewch ar frys at fy nhad, a dywedwch wrtho. Dyma mae dy fab Joseff yn ei ddweud. Y mae Duw wedi fy wneud yn arglwydd ar yr aif i gyd. Tyrdi lawr ataf, paid ag oedi dim. Hefiw yn fymyl yn wlad gosen gyda blant a thwirion, dy ddefaid a gwartheg a holl eiddo, a chynhaliaf di yno. Rhag i ti na neb o'ch dylwyth fynd yn dlawd, oherwydd fe fydd eto 5 mlynedd o newyn. Yn awr, yr ydych chi am brawd Benjamin yn llygadystion, mae my fi'n wir sy'n siarad â chi. Rhaid i chi ddeud wrth fy nhad am yr holl anrhydedd yr wyf yn ei gael yn yr aif, ac am bopeth yr ydych wedi weld. Ewch ar unwaith a dewch am tad i lawr yma, na rhoes ei freichiau, anodd ei frawd Benjamin. Ac wylodd Benjamin ar ei ysgwydd yntau. Cusanodd ei frodyr i gyd gan wylo. Wedyn cafodd ei frodyr sgwrs ag ef. Pan ddaeth y newid i dŷ Pharo bod brodyr Joseff wedi cyrraedd yno, llawenhad Pharo a'i weisio. Dywedodd Pharo wrth Joseff, dywed wrth y frodyr. Gwnewch fel hyn, llwythwch eich anifeiliad a theithio nôl i wlad Canan. Yna dewch a'ch tad a'ch teuluoedd ataf, a rhof i chwi gorau wlad yr aif, a chewch fyw ar wraster y wlad. Yna gorchmynnodd iddynt. Gnewch fel hyn, cymerwch wagenio wlad yr aif i'r rhai bach ac i'ch gwragedd, a dewch eich tad yma. Peidiwch â phryderu am eich celfi, y mae gorau holl wlad yr aif at eich galwad. Ac wrth gwrs dyna sydd yn digwydd, a maen nhw'n dod drosodd, a da ni'n gwybod mae'r gweddill yn hanes, a fydda ni'n edrych arno fo, ond dwi jyst am ddarllen 4 adnod. Mae hwn reit yn iwad, os da ni reit yn un rhan o'r Beibl, dwi'n mynd i fynd i'r pegwn arall, ac yn mynd i fynd at y llythyr, at yr Hebreaid. Ac mae pennod 10 yn deud peth fel hyn wrthyn ni. A dyma fydda ni'n canolbwyntio arno fo. Oherwydd cysgod sydd gan y gyfraith o'r pethau da sy'n dod. Nid gwir ddelw ydy'r weddau hynny, ac ni allu o gwbl trwy unrhyw bethau sy'n cael ei hoffrymu'n barhaus, flwyddyn ar ôl blwyddyn, ddwyn ar addolwyr i berffeithrwydd am byth. Petai hynny'n bosib, ond nid fiasent wedi peidio chael ei hoffrymu, gan a fiasau mwyach ymwybyddiaeth o bechodau gan addolwyr a ddwyd ei puro o un waith am byth. Ond y mae yr aberthau gofhad o blwyddyn am bechodau, oherwydd y mae'n amhosib i waed teirw a geir dynnu ymaith bechodau. Ac felly fydden ni'n edrych ar hynny, a'r hyn dwi am ei wneud drwy'ch caniatâd chi bore yma, ydy bod ni yn edrych ar yr delwedda yna yn y stori arbennig yma o Joseff fel cysgod i un gwell sy'n dod, sef Iesu Grist. A be ydy oblygiadau hynny ar ein cyfarnina heddiw? Felly er mwyn ei enw, amen. A mi ganwn ni. Mi ganwn ni 312 a 2. Ac da ni'n cael chanu hi ar Don Sioned Williams. Hyfryd iawn. Da ni'n mynd i drio. Wel, mae gennym ni bobl sy'n mynd i fynd i uwchario hi yma. Felly mi wnawn ni mwynhau. O nefol a ddwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd. A lluoedd maith y neb yn rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn a phras a gariad drud sy'n llanw'r neb yn llanw'r byd.
Diolch. Dewch i ni plygu'r pen. Dewch i ni weddio. O Dduwyn Tad Nefol, da ni'n diolch i ti yn bod ni wedi gallu canu yr emyn arbennig yma gan Pantycelyn. Ac da ni yn ei defnyddio hi fel gweddi hefyd. Da ni'n defnyddio hi wrth i ni ddod ger dy fron di, wrth i ni blygu yn glinia ac cydnabod pwy wyt ti yn dy fab Iesu Grist, ac i ddweud fod y clod, y mawl, y parch a'r bryd yn unig fo, a hynny am byth i enw yn harglwydd ni. Ac hefyd yn cael yn atgoffa nad oes enw arall i'w gael o dan yn unig, ond ei enw ef. Ac wrth i ni fod yn edrych ar y darn arbennig yma yn Genesis, a'r stori arbennig yma, da ni jyst eisiau gweld Iesu Grist yn tywynu drwy'r cyfan i gyd. Ac felly helpa ni os gwelid i fod mor dda i weld hynny, i amgyffred hynny, ac i gael yn cyffwrdd drwy'r ynd ysbryd glân yn y wybodaeth hynny hefyd. O Dduwyn Tad, ydyn ni'n plygu ger dy fron di fel eglwys, ac yma hefyd fel eglwys i ogoneddu Iesu Grist. Da ni yma fel eglwys i wneud hynny yn ymarferol hefyd. Ac o Dduwyn Tad, ydyn ni'n cofio pawb heddiw yma sydd mewn hiraeth, pawb sydd yn cofio amseroedd ac profiadau a fi, ac efallai yn awchu am i'r rheini ddod yn ôl. Ond o Dduwyn Tad, ydyn ni'n gofyn am dy gwmni chi a dy heddwch chi wrth fentro mlaen i'r dyfodol hefyd. O Dduwyn Tad, ydyn ni'n cofio am bawb sydd yn wael yn plith ni, pawb sydd yn methu bod yma, pawb efallai sydd yn brwydro ac gwahanol amgylchiadau sy'n ei caethiwo nhw o Dduwyn Tad. Helpa ni mewn amgylchiadau fel hyn i fod yn weithredol fel eglwys, i fod yn gallu dangos tosturi ac i fod yn ymarferol hefyd. Ac felly, da ni'n cofio am bawb sy'n methu bod yma, neu hefyd y rhai sy'n ei chael i'n anodd i ddod yma. Am ba bynnag reswm, da ni'n ei cyflwyno nhw i ti o Dduwyn Tad ac i dy dosturi di.
O ddiwyn tad wrth gofio am yn eglwys, ydyn ni hefyd yn cofio am yn eglwys yn fyd eang, ac ydyn ni'n cofio am y rhai sydd wedi bod yn addoli cyn i ni godi y bore yma. Ac yn wir, rhai wedi cychwyn addoli di cyn i ni fod hyd yn oed yn mynd i'n gwlau, ac fydd eraill yn parhau i addoli wedi i ni fynd i gysgu hyn yma. Ac mewn cyfnod o drai, da ni'n diolch i ti am y cyffro o fod yn rhan o eglwys sydd yn fyd eang. Diolch i ti o dad. Da ni hefyd yn cofio'n arbennig am y rhai hynny heddiw yma, a hitha yn flwyddyn newydd Siainiaeth. Da ni'n cofio am yr eglwysi hynny sy'n addoli yn y Dwyrain, ac yn dathlu y cyfnod yma yn y flwyddyn yn amser i deuluoedd ddod at ei gilydd, yn amser i ymlacio, ond hefyd yn gyfle i eglwysi ddod ger dy fron di. Ac felly, yn gofyn i ti fod efo'r holl ddathliadau hynny, ac yn arbennig yr rhai hynny sy'n cysylltiadau gyda ni, yn meddwl yn benodol am Taiwan, yn meddwl am Carys Humphreys yn Taiwan, yn meddwl am rhai hefyd yn Singapore, yng Nghorea hefyd, a'r cysylltiadau sydd gynnon ni ar eglwysi yn fanno. Helpa nhw i wir, i ymlacio ac i ddathlu. Da ni hefyd yn cofio am yn eglwysi hynny sy'n rhan o'r corff byd eang yma sydd yn gwegian ac yn diodda. Meddwl am Myanmar unwaith eto. Yn meddwl hefyd am eglwysi sydd yn cyfarfod mewn gwledydd lle mae gorthrwm a'r rhyfel yn ei wynebu nhw, y llefydd anodda i fod yn Gristnogion. Meddwl be ddigwyddodd ynglyn â'r rhai gweithwyr deungarol yr NGOs, yn meddwl am Afghanistan a'r hyn, ac yn arbennig fel mae merched yn cael ei gorthrymu yn y gwledydd hyn. Yn meddwl hefyd dal i fod am Syria, ac wrth gwrs bron i flwyddyn yn ddiweddarach, yn cyflwyno yr Wcrain i ti, ac yn cyflwyno'r sefyllfa erchyll sydd yn fanno. A does diwrnod wedi mynd heibio heb i ni gael yn atgoffa pa mor erchyll ac anghyfiawn ydy'r sefyllfa. Dwi'n gweddïo hefyd am y rhai hynny gafodd Loch Ness yma yng Nghymru, y rhai ddoth yn ymwelwyr i'n plith ni. Rhai ohonyn nhw wedi bod yma yn Bethesda, rhai ohonyn nhw wedi bod yn aros yn Rhefeca. Tiwyr yn cyfan o ddiwyn tad, a jyst yn gweddïo rwan ar ei diogelwch nwtha, fel y maen nhw yn ail sefydlu eu hunan wedi'r chwyldro mawr yn ei bwydan. O ddiwyn tad, da ni yn cyflwyno byd sydd yn ranedig, yn doredig ac yn gwerylgar i ti. Byd debyg iawn i'r rhai hynny, i'r brodyr hynny ar ddechrau'r stori yma, oedd yn flin, oedd a chasineb yn berwi yn ei gwaed nhw, wrth iddyn nhw'n weld pwy oedd Joseff yn mynd i fod o'n mynd i gwaredu nhw o'r newyn hwn, ac i fod o'n mynd i roi bywyd iddyn nhw. Helpa ni'na hefyd lle mae'r byd yn cysau Iesu Grist, yn cysau newyddion da, ac sydd yn gallu bod mor anghyfiawn a brwnt, jyst yn cyflwyno'r cyfan i ti o ddiwyn tad. A da ni'n diolch i ti, mae nid yn y nerth yn hunan, da ni'n gofyn dim byd o'r pethau yma, ond yma ni'n cael gofyn hyn i gyd, yn enw Iesu Grist, ac yn gofyn i ti fadda i nina hefyd pob ai, achos da ni'n ymwybodol, fel ydyn ni'n dod ger bron dorsed i, bod na gymaint yn o'n nina hefyd, sy'n angen ymdrin ag o, ac yn gwybod o ran y mywyd personol i fy hun, bod na wastad wendida. Ond da ni'n diolch i ti, mae nid pan mae pob dim wedi sortio allan, da ni'n dod ger dy fron di, ond yn union fel y gryda ni. Achos bod ni'n cael gwneud hyn, ac yn cael yn cymell i wneud hyn, a'n erbyn i wneud hyn, yn enw Iesu Grist. Yr hwnna'n dysgodd ni i weddio gyda'n gilydd. Ein tad. Sancteiddio'r fel y
Hwnnw megis Diolch i Margaret yn mynd â ni drwy yr un ola yna. A diolch i chi am ganu mor dda hefyd. Braf di cael canu. Gobeithio bod wedi dewis ymyna wrth eich bod chi heddiw yma. A da ni'n mynd i ganu nesaf 216. Diw mawr yr rhyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhan o'r gwaith. Ond dwi fo ras mwy'r rhyfedd yw na'r holl weithredoedd o bob rhyw. A Dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni.
Wel, dwi'n gobeithio bod gennau lais ar ôl canu hwnna. Ac os ydych chi'n meddwl bod hwnna yn dipyn o unrhyw ffanu, wel, disgwyliwch tan yr ola. Wel, fi jyst eisiau rhannu, wel, ia, na i rannu rhywbeth eitha personol efo chi reit ar y cychwyn. Yn fuan wedi fi gychwyn ar yr cyfrioldeb newydd yn y waith fel ysgrifennydd cyffredinol. Mi ges i alwad ffôn gan ŵr o'r India. Ac da chi'n meddwl, wel ia, ti'n cael lot o alwad o'r ffôn o'r India. Mae hynny ddigon gwir. Dos am wsos yn mynd heibio byna rhywun o'r India yn ffonio. Maen nhw fel arfer yn ffonio ar amser anghymdeithasol, ond dyna ni. Dwi'n siŵr, dwi'n talu'r pwyth yn ôl ac yn ffonio amser oriau anghymdeithasol hefyd. Ond beth bynnag, y gŵr arbennig yma, o'n i wedi gyfarfod o ddwywaith o'r blaen, ac mewn cynadleddau wedi gyfarfod o yn ŵr eitha adnabyddus mewn cylchoedd efengylu, sef Dr Robert Cynfil. Ac mae o'n enwog fel un o hoelion wyth cymdeithas, neu ddim cymdeithas, mudiad Billy-Graham. Ac hefyd yn arlywydd Beibl Gymdeithas. Yn ddyn syml diymhongar o Shillong, ac mae o'n hedfan dros y byd i gyd, mae o'n yn llythrenol, wel eisiau ddim gymaint o globetrotter efo yn y mywyd, ac mae o efallai heddiw yma, fysa fo ddim yn Llundain heddiw yma, ond efallai fydd o'n erbyn fory, ac mae o'n mynd i lle bynnag, a wedyn mae'n mynd adra, mae wastad yn ei siŵr bod adra ar ddydd Sul. Mae hynna'n beth bizar i feddwl. Mi wneith o hedfan yn ôl i Delhi, a cael ffleit arall i Guwahati, a wedyn mae'n gorfod cael car rhyw 2 awr o daith i Shillong. Mae'n gwneud yn siŵr, achos mae'n flaenor mewn eglwys presbyteraeth. Be ti'n neud yn ôl i gofyn iddo fo? Wel, dim byd rhan amla yn yr ystyr, dwi'n wastad yn cyhoeddi, neu dwi'n wastad yn dod ar bloda, neu dwi ddim wastad yn neud y banad, ond dwi angen bod yna, dwi angen bod yn y eglwys. A dwi yn ei edmygu fo'n fawr iawn am hynny. Felly dwi'n gwybod pa mae'n ei gyfarfod o y byd i fel arfer, dwi'n gyfarfod o nesa ar ddydd Sadwrn. Felly dwi'n siŵr iawn beth sy'n digwydd o fanna ynddo. Felly rhaid o'n mynd i gapel presbyteraidd arall felly, ond peth arall di hynny. Ond mae Robert yn ŵr wedi hen basio oed yr addewid. Mae o'n 84 oed, ac mae o, fel o'n i'n deud, yn fychan o gorff ac yn hollol ymroddedig. Ac y galwad ffôn, I need to meet you. I need to meet you. A wedyn nes i ddeud iawn, nhw'n ei gyfarfod, mi ddoth o i Gaerdydd ar y tren, oedd o'n Llundain, ddoth o i Gaerdydd, ac dyma ni'n cychwyn sgwrsio. Ac dyma fo'n deud, dwi eisiau rhaid gair o gyngor i ti fel ysgrifennydd cyffredinol. Ac o'n i'n meddwl, ia, gret, dwi angen unrhyw help, diolch fawr. Ia, deitha fi sut dwi'n delio efo strategaeth. Ia, deitha fi sut dwi'n delio efo'r holl adeiladau yma sydd gyda ni. Deitha fi sut dwi'n delio efo staff anodd. A dyma fo'n deud, I only have 2 things I want to tell you. Oh, reit, mae rhaid na dim ond strategaeth ag adeiladau gan o felly. I want you to read your Bible every day, without fail. Okay? What else? It's all about Jesus. Okay, those are 2 things. So what about, what I'm doing in my work? No, that's all I've got to say. Everything else will fall into place. Hold very likely to it now. Just get those 2 things sorted. Okay, I need to go. I've got a meeting. Hanner awr, fydd o'n yn Gaerdydd. Off a fo. Dwi wedi gyfarfod o ddwywaith ers hynny, dwi'n gyfarfod y mewn pythefnos. A dyna sydd gyda fo bob tro.
Ydy, sut mae hi'n mynd? Sut mae hi'n mynd? A dach chmod, mi benderfynus i, a ni'n yn agrad i digwyr ar ôl siarad, achos o'n i'n meddwl, sut bod y dyn yma, y dyn pwysig yma, y dyn, dach chmod, fysa hanner America mynd ar ei gliniau i flaen, no? Yn dod ata fi jyst i ddeud hynna. O, rhaid i fi gael bach o effort felly, does? So, nes i fynd, de, ar Amazon. O, na i wneud search the scriptures, achos hwnna dwi'n gwybod, clic, prynu. Fonio, Davies, gen ti Beibl newydd i fi, achos mae yna rhywun i dwy'n y Beibl i. Ma na, honestly, mae yna rhywun i dwy'n y Beibl Cymraeg i. Well i fi gael, achos dwi'n iwsio'n ffôn a dwi'n just gael text, bod neu, WhatsApp, neu be bynnag yn dod ar yr haws i. Isio Beibl, go iawn. Oce, postio yna hynny. A dyna nes i, ar yr ail ar 20 o Fedi, mi gyrhaeddodd y Beibl, mi gyrhaeddodd y search scriptures, ac eisiau gyfla i fynd drwy y cyfan. Waw. Mae bob dim arall i ddisgyn nhw le. Dwi'n mynd deud, mae yna dal broblem o adeilada, a da ni dal ddim yn gallu meddwl yn strategol. Ond yn ystod y cyfnod yna, wedyn, o ddarllan yn gronolegol, dim yn gronolegol, mae search the scriptures yn cychwyn. Mae o'n fatha tas o'n mynd i bob man. Da ni wedi cychwyn yn Lyg, da ni'n neud bach o Genesis, nôl i Lyg, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond o gan darllan cyn Dolig hanes Joseff, mi gychwynodd yr hanes fel oedden ni'n cyrraedd Strasbourg. Dyn nhw'n arwyad o. Ac eisiau rhyw indulgio dipyn bach yn y peth. Ac a ffasiwn fendith o'i ddarllen o. A wedyn, jyst eisiau rhannu efo chi. Be nath yn gyffwrdd i chi. Ac os ydy hynny'n iawn i chi, jyst ydych chi'n cael regad a search na ddech. Dwi jyst yn rhannu fach. Be sydd yn hyffwrdd i gan obeithio y fydd o gysur i chi hefyd. Ac ydym ni hefyd wrth gwrs yn darllan. Dwi eisiau darllan jyst adnod arall i chi. So ydym ni'n mynd i edrych ar hanes Joseff. A be sgan hanes Joseff i ddeud wrthyn ni am Iesu Grist. Mae yna adnod yn Colosiaid hefyd, sydd yn deud fel hyn wrthyn ni yn adnod 17 o'r bennod gyntaf. Dyna lle da ni? Dwi'n siŵr bod fi'n deud na, sori, 2:17, o'n i'n meddwl bod hwnna'n anghywir. Yn deud peth fel hyn wrthyn ni. Cysgod yw'r rhain o'r pethau sy'n dod Crist bua'r sylwedd. Cysgod yw'r rhain o'r pethau sy'n dod Crist bua'r sylwedd. A dyna'n union sydd yn digwydd yn hanes Joseff, ydy cysgod ydy'r rhain. Wedyn, dachmod, i reina chi sydd yn licio meddwl am sori, dwi'n defnyddio gair Saesneg, concept o amser, yr hyn sydd wedi bod, y gorffennol, y presennol, y dyfodol. A da ni'n meddwl, ran yr syniad yna o amser Joseff, Crist, yr eglwys. Okay? A dyna lle da ni eisiau ni orffen ydy yma, achos da ni yn byw yn oes yr eglwys. Ydan, da ni yn rhagwyddoldeb, da ni'n edrych ymlaen am yr hyn sydd i ddod yn y byd cymleth yma, da ni ddim yn ei ddall, dim ond i cael datguddio rhywfaint yna fo. Ond beth sydd gen hyn i ddeud wrth yr eglwys? Felly dyma'r chydig bethau ydw i am i ni droi ato fo. Wrth gwrs, y mae'r Hen Testament i gyd yn dweud am Iesu Grist, yn anelu tuag at Iesu Grist. Mae'r gyfraith, mae Iesu'n dod i gyflawni y gyfraith, ac hefyd i gyflawni yr hyn mae'r proffwydi wedi dweud amdano cyn ei ddod. Fedrwch chi meddwl am Crist debyg berson arall yn yr Hen Testament? Chwys. Rwy'n Richard, gan bod yna neb arall dweud. Sôn am Joseph felly? Joseph yn un, dydy? Dwi wedi fel un arall mewn darn arall o'r stori mawr yma, hanes achub y genedl. Moses, ardderchog, rhywun arall. Isa. Yndi? Wel, mae'r patriarchaid i gyd yn dydy, maen nhw gyd yn rhan o hynny. Dafydd ella? Ie, Dafydd y brenin. So, dych chi'n meddwl, mae hyn drwy'r amser, y cysgodion yma yn digwydd.
Rwan ta, be ydy'r arwyddocad? A dwi am mynd â chi yn sydyn. Bugail. Bugail, wrth gwrs, oedd Joseff. Mae Iesu'n dod, a be mae o'n dweud amdano fo ei hun? Mae fi yw'r bugail da. Anwylid y tad. Ella bod ni'n licio hynny. A dwi wedi stryglo fo hynny. Nes i stryglo fo hynny wrth darllen tro yma. Nes i stryglo fo. Sut bod Jacob yn dangos ffafriaeth i hwn? Yn rhoi y gwisg laes yma arno fo. Sut faswn ni? Faswn ni dangos ffafriaeth, ac ella bod Robin dweud bod fi'n dangos ffafriaeth i rei o'n plant neu. Ond sut faswn ni'n dangos ffafriaeth i un plentyn yn mwy na llall? Sa ti'n Kate, sa ti'n penderfynu bod un yn bwysicach? Da ni'n gwneud hynny. Ac eto, mae Jacob yn gwneud hynny. Ond da ni'n gorfod mynd tu hwnt. Da di cael hyw i fod yn gwrando na mi mynd drwy'n hynny. Dwi mor flin efo Jacob, bod yma, na'n gerw, jyst yn callian i ddim. Yn y beidydd, mae'r nefoedd yn agor. A mae Duw yn deud, mae'r arglwydd yn deud, ti yw, be mae'n deud? Ti yw fy mab yr anwylid yno ti yr wyf yn ymyfrydu. Wedi ei anfon gan y tad yna i chi beth arall, mynd i chwilio. Mynd i chwilio am ei frodyr. Wrth gwrs, mae Joseff wedi cael ei anfon i'r Aifft. Bod ni'n gweld hynny, mae o'n gyd yn un mash o angyfiawnder ar y dechrau. Ond dyma iddo fod i ddigwydd. A da ni'n gweld hynny yn pennod 45. Mi oedd Joseff i fod yn yr Aifft mwyn gwaredu y genedl. Ac wrth gwrs, yng nghyd-destun am dealltwriaeth Hen Testament ni, yn y genedl etholedig yn Israel. Achos dyna, wrth gwrs, dyna sy'n digwydd efo Jacob, ydy bod mae Jacob yn cael enw newydd, yn dydi? Ti yw Israel. Ynddi? Ac felly mae Israel yn cael ei achub drwy Joseff. Mae o wedi cael ei anfon gan y tad. Ac wrth gwrs, ydym ni'n darllen am Iesu Grist bod o wedi dod i chwilio ac i geisio y colledig. Dyn ni'n faint o ddamhegion, dameg y ddafad colledig, dameg y mab a fradlon, dameg yr darnau arian coll, i gyd ynglyn â'r colledig. Ac i ddeud, dwi wedi dod i chwilio amdana chi. Da ni hefyd yn gweld casineb, ydym ni yn gweld pa mor flin yma'r brodyr. Mae o'n cael ei guro gen i brodyr. Ond ydym ni hefyd yn gweld y rhai sydd agosa. So dim yr Ismeiliaid neu'r Cananeaid sydd yn ei guro fo, ond i brodyr o'i. Iesu croeshoelio Iesu Grist. Ond yr Iddewon. Ond yr Iddewon i bobl ei hun. Mae o hefyd yn cael ei werthu i'r cenhedloedd. Mae Juda, dyna sy'n anhygoel bod llinach Iesu Grist yn dod, nid o Joseff, ond o Juda, y brawd arall, y brawd mawr, sydd ddim o'r un fam a fo. So mae hynny hefyd yn gwneud rhywbeth am yr efengil i ni. Ond mae o'n cael ei werthu i'r eithriwr. Pwy sy'n gwerthu Iesu Grist yn ar Gesemane? Ond Judas, ac yn ei werthu fo i'r Rhufeiniaid. Felly mae Joseff yn cael ei werthu'r cenhedloedd, ac mae Iesu'n cael ei werthu'r cenhedloedd. Mae o'n cael ei werthu am arian. Da ni'n gwybod am faint o ddarna o arian y ddaru Judas werthu Iesu Grist. 30 darn o arian. Am sawl darn o arian y gwerthwyd. So rwy'n gwybod yr ateb yna. A deud y gwir, mae wedi cymryd tan penwythnos yma i fi ddall hynny. Am sawl darn o arian y mae Joseff yn cael ei werthu?
os ydy'r cwestiwn yn dod i fyny yn who wants to be a millionaire, efallai na hwn fydd y cwestiwn sy'n mynd i wneud i chi'n filionydd. Ac os ydi o, de, please rhan bach efo fi. Sawl darn o arian? 20 darn arian. A mae hynny'n deud rhywbeth, na diolch cweit werth, ddechmod, ynddo? Mae o hefyd yn dod yn ôl. Ydyn ni'n gweld yn y freuddwyd gyntaf yn Genesis 37, fy ysgu fi yn codi ac yn sefyll, dyma sydd wedi gwneud y brodyr yn ofnadwy o flin, a deithoch, a daeth eich ysgub chi yn gylch mewn gwmpas ac ymgrymu i'n hysgu fi. 17 oedd Joseff, mae hyn yn digwydd. Wel, pwy ar wynaf deiar wyt ti'n meddwl wyt ti? A da ni yn gweld mewn ffordd, dachmod, mae o'n mynd drwy fywyd calad iawn, tra mae o yn y carchar, tra mae o'n cael ei wrthod, di ddim yn siwrna hawdd i yntach chwaith. Ond, mae o'n dod yn ôl, ac mae o'n dod yn ôl mewn grym. Mae o'n dweud, pan maen nhw'n dod yn ôl, pan da ni'n gweld yn 45, mae o'n dweud pwy ydi o. Ac mae Iesu Grist yn dweud, be welwch chi'n dod yn ôl? Mae'r dod yn ôl yn cyfeirio, wrth gwrs gan Iesu Grist, nid jyst at ei atgyfodiad, ond ar ei ail ddafodiad. Mi welwch chi fi'n dod yn ôl ar gymylau'r nef. Yn dod yn ôl. Ac yna marwolaeth ac atgyfodiad. Dweud wrth Jacob fod Joseff wedi marw y marbrodyr. Ac y mae Jacob yn gorfod derbyn, mae o'n gorfod mynd drwy y galar. Ech beth o'n nadwy ddigwydd. Da chi'n galaru am eich plentyn yr anwylyd, y mae o wedi marw, mae o wedi mynd. Ac yna, y mae Jacob yn dod i'r aifft ac yn clywed bod ei fab yn fyw. So mae yna farwolaeth ac atgyfodiad yn fanna hefyd. Ydyn ni hefyd yn gweld y ffoi mynd i'r aifft, gorfod mynd i'r aifft. A Mair a Joseff yn gorfod ffoi i'r aifft. Maen nhw'n ffoaduriad. Ydyn ni'n gweld y tentiad yna yn gwraig Potifar. Ydyn ni'n gweld, dwi'n gorfod prysuro drwy rei o'r heini, ydyn ni yma beth, y cyhuddiad ffug. Cyhuddiad ffug i gael ei garcharu. Ynde? A be mae o'n neud pan mae o'n cael ei gyhuddo? Be mae Joseff yn neud pan mae o'n cael ei gyhuddo? Dwi'n dweud, nes i'n neud ffasiwn beth. Hei, fel sy'n swn i. Yn cael bai ar gam. Chi'n cofio? Gafo chi bai ar gam rioed? Gys ti bai ar gam, Dil? Do. Wrth gwrs dy fo, ti'n un o 9. Yn un o 9, ti'n siŵr o fod wedi cael bai ar gam, sawl gwaith. A dy reid yn dy le. Ynddo? Bai ar gam. Be sa chi'n neud sa chi'n cael bai ar gam? Sa ni'n reit eiddo, fysa? Sa ni'n deud yn iawn, fysa? Diolch yn iawn, lle. A be mae o'n neud? Be mae Joseff yn neud? Mae o'n aros yn dawel. Mae o'n cadw y cyfan yn dawel. Ac mae Iesu hefyd yn cadw y cyfan yn dawel. Ac mae yna gondemio'n digwydd, yn does? Ac wrth gwrs, ydyn ni'n gweld hefyd, hwn yn hyfryd iawn, yr dau yn y condemniad na, da ni'n gweld yn y carchar y pobydd a'r trilliad, da ni'n gweld y pobydd, wrth gwrs, mae o'n mynd i gael ei grogi, a da ni'n gweld y trilliad yn mynd ac yn cael ei anrhydeddu. Yn union, yn gysgod o'r hyn sydd yn dod. Iesu, cofia fi pan ydw i mewn i steyrnas heddiw. Rwy'n dweud wrthynt, mae Iesu'n deud wrth y ddau droseddwr ar naill ochr ar y groes, mae'n dweud, heddiw byddi gyda mi ymharadwys. Da ni hefyd yn gweld, oethineb yma, da ni'n gweld nerth yr ysbryd glân, a da ni hefyd yn gweld yr anrhydeddu gan y cenhedloedd. Mae Joseff yn cael ei anrhydeddu gyn yr eithriad. Ac mae Iesu, ei fod yn cael ei wrthod gan
Gan yr Iddewon, y mae cenhedloedd y byd yn ei foli fo ac yn ei anrhydeddu fo heddiw ac yn dragwyddo. Ydyn ni'n gweld ei fod o'n cael ei ddyrchafu i ddeheulawr goruchaf. Mae Joseff yn cael ei ddyrchafu fod yn brif weinidog. Ac mae Iesu yn cael ei ddyrchafu i fod lle mae o wedi bod ers y cychwyn. Ers y cychwyn, cyn i'r byd cael ei greu, sef ar ddeheulawr y tad. Mae bendithio'r byd drwy rannu bara'n digwydd. Wrth gwrs, ydyn ni'n gweld, mae'r rhannu yn digwydd o'r aifft, yn dydi? Mae'r rhannu y grawn mwyn i cadw nhw fyw, mwyn i'w hachub nhw. Ond mae Iesu yn dod, os di Iesu dweud my fi yw'r bugail da, a mae o hefyd yn dweud my fi yw bara'r bywyd, yndi? Ac mae o hefyd yn dod, ac mae o'n porthu'r 5,000. Diolch jyst yn ei gadw fo. Ac mae o'n gwneud hynny. Ac mae o hefyd wrth gwrs, wrth fwrdd y cymyn, mae o'n torri i gorff ei hun. A hynny'n cael ei symbylu yn y bara. Mae o'n rhoi ei hun. Dydy'r brodyr ddim yn adnabod gwyneb Joseff. Mae o yn anadbynyddadwy. Mae'n ar ei dadwydd o'i dorri fo fyny. Anadbynyddadwy. A chi'n eithaf nabod o? Neb yn nabod i wynaf o. Ydy hwn. Jyst rhywun arall. Dydy'r disgyblion chwaith ddim yn adnabod Iesu Grist. Ac un o'r storïau fwyaf hyfryd y gwyddwn ni amdani hi ydy'r cerdded i Emmaus. Ac wrth gerdded i Emmaus, mae Cleopas a'i gyfaill dim ond wrth dorri'r bara y maen nhw'n ei adnabod o. A dim ond pan mae Joseff yn datguddio ei hun i'w frodyr, a mae'n wrtha hefyd yn ei adnabod o. Derbyn ewyllus y tad, gweitha'r hyn a wnaeth y brodyr. A mae o'n derbyn ewyllus y tad. Ac yma Iesu ei hun yng Ngardd Getsemane, a dyma un o'r pethau fwy arteithiol ydyn ni'n darllen am hwn yn y Testament Newydd. Yng Ngardd Getsemane, yma Iesu wrth weddio yn y weddi, y mae o'n deud, aeth ymlaen ychydig a syrthio'r ar y ddaear y gwedio, ar i'r awr petai'n bosib i fynd heibio dda. A dyma'i wedi fo. Aba dad, meddai, mae pob peth yn bosib i ti. Cymer y cwpan hwn oddi wrthyr. Eithir, nid yr hyn a fyny di, nid yr hyn, darllen eto na. Aba dad, meddai, mae pob peth yn bosib i ti. Cymer y cwpan hwn oddi wrthyr. Eithir, nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Yr hyn a fyny di. Ewyllus y tad. A mae o'n derbyn yn llwyr ewyllus y tad ar ei gyfer. A mae o hefyd yn cymodi dros swper. A mae Joseff yn cymodi efo'i frodyr dros swper. Ac y mae Iesu'n datguddio ei hun i'w ddisgyblion dros swper. Y mae'r golchi traed yna. Nid Joseff sy'n golchi'r traed, y stiward sydd yn golchi traed. A fel mae o'n golchi traed nhw, mae nhw yn cyffesu i'w pechod ac yn deud bod nhw wedi gwerthu i brawd. A maen nhw'n cyffesu o'i blaen nhw. Ond ydyn ni'na hefyd, wrth gwrs, mae'r golchi traed yn digwydd reit cyn y swper ola, sydd yn deud wrtha ni heddiw yma hefyd. Yma wrth fwrdd y cymyn wyt ti'n dod i gyffesu y bechoda. A dwi'n mynd i orffen ran y delwedd efo paratoi lle. Mae Joseff wedi paratoi lle i'w deulu yn yr aifft. Mae o wedi cymryd, na beth arall sy'n gyffredin ydy i hoedra nhw. 30 ydy oed y ddau pan maen nhw yn i'w, chmod, Iesu'n i'w weinidogaeth ac Joseff yn prif weinidog.
Mae o'n paratoi lle i'w deulu yn yr aeth. Wedi cymryd lot o amser i wneud hynny, ond mae o'n barod ar ei cyfer nhw. Mae Iesu hefyd yn dweud, dwi'n mynd o'ch blaen chi i baratoi lle i chi. I lle mae'n mynd? Mae o yn y nefoedd. A mae o yn y nefoedd heddiw yn paratoi lle ar gyfer bob un ohona ni sy'n ei dderbyn. Dim ond cysgod ydy'r hyn da ni'n ei weld yn yr Hen Testament, a mae'r cyfan fel y mae Robert Cynfil yn deud wrthai, a fydd o'n deud wrthai eto mewn pythefnos. It's all about Jesus. Mae ei gyd am Iesu Grist. Be felly am yr eglwys i orffen? Mae angen i ni gael golwg uchel o'r eglwys. Mae angen i ni garu yr eglwys. Oherwydd dyma Iesu yn ein plith ni. Iesu ydi pen yr eglwys, yda ni hefyd wrth gwrs yn aelodau o'r corff hynny. Ac mae angen i ni, dyma lle mae doethineb Duw ei hun yn cael ei ymlygu. A dwi'n mynd i orffen drwy ddarllen i chi ychydig dwy adnod o Effesiaid 3 sydd yn deud peth fel hyn wrthyn ni 9 a 10. Y dirgelwch a fi'n gydiedig ers oesoedd yn yw creawdwr pob peth, mwyn i asblander am ryfal doethineb Duw gael ei hysbysu nawr trwy'r eglwys i'r tywysogaethau a'r awdurdodau yn y nefolion leoedd. Ac os ydych chi'n meddwl, dwi'n mynd all be mae hwnna ddeud, be mae Beibl.net yn deitha ni. A mae'n ei jyst darllen yr adnodau yna eto. So Effesiaid 3, adnod 9 a 10. A mae o'n deud fel hyn. Sef yr hyn roedd criwr pob peth wedi ei gadw o'r golwg cyn hyn. Pwrpas Duw ydy'r rhai sy'n llywodraethu ac i'r awdurdodau yn y byd ysbrydol dod i weld mor ryfeddol a chyfoethog ydy ei doethineb e. A'r eglwys sy'n dangos hynny iddyn nhw. Yr eglwys. Felly dyna ydy'n gwaith ni. Felly, dwi'n gobeithio bod yn chydig edrych yn ôl ar cymharu yma yn neud i ni sylweddoli fel eglwys be di'n gwaith ni, be di'n anrhyder ni, a be sy'n gynnon ni ddeud wrth bobl. Mor anhygoel ydy Iesu Grist. Felly mwyn ei enw. Amen. A mi ganwn ni i orffan efo'n gilydd 5-3-9. Ac wrth gwrs, da chi'n cofio y diweddar E.H. Griffiths. Hwr arbennig iawn. O'n i'n neud lot efo Dolen Cymru efo E.H. Griffiths. Ac wrth gwrs, mae o wedi cyfieithu geiriau Charles Wesley. A'i gwir y gair fod elw i mi yn aberth Crist a'i werthfawr oes. A gollodd ei waed yn lli dros un ei gyrrodd i'w groes. Rhyfeddol ras pa fodd fan yw, y biost farw i mi gael byw. Da ni wedi gael hi gyd tan Adam. Be? Faint ddech chi ganu? Hyw, gywch chi benderfynu. Faint da ni'n mynd i ganu? Mae yna 5 pennill. 5 pennill? Mae nhw'n hir, dwi. Faint ganwn ni? 5. Oce, mae hyn wedi deud, mae nhw'n ei ganu ddim.
A dewch i ni gyd adrodd y fendith efo'n gilydd i Oedfa. Gras ein adwyd Iesu Grist. Sôn am Joseff, o'n i'n meddwl
Gymhafiad, gymhafiad da iawn. Yn hytrach na dwy agor o ysgwydd. Cadw'r gyda hwnna, mae popeth arall yn disgyn i le, dydy. Be da ni'n neud? Da iawn, diolch yn fawr sy'n na ti. Diolch yn fawr. Mae'n gweld eich wedi bod yn... O! Gatho ni gerfod, de? O! Dwi'n mynd efo chi. Ie, A dyna ni. mae Wenda Lan wedi mynd o'n hefyd. Gadi. Ie. Reit, mynd.